Welcome to the class of Picture Dictionary B. So kids, we are starting with the My Family. इसमें आप family में कौन कौन से members होते हैं? With the help of the pictures you will learn. So in family there are father, mother, grandmother. This is grandfather, aunt, this is uncle, brother, sister, cousin, and this is also cousin. All these are the members of the family. Creative skill. 1. Write the name of your father. So kids, आप सभी जो है अपने father का name लिखोगे. 2. Write the name of your mother. उसके बाद आप सभी अपनी mothers का name लिखोगे. 3. Do you have any brother or sister? Write their name. So kids, आपका कोई brother या कोई sister है? अगर है तो उनके names आपको mention करने हैं. Now the topic is good manners. So kids, good manners यानी good habits, good ethics and values जो आप सभी को daily basis पे follow करनी चाहिए to become a good person. So let's read the good manners. Wake up early in the morning. हमें जो है सुबह जल्दी उठना चाहिए. Take bath every day. Daily जो है हमें नहाना चाहिए. Do your work yourself. आप सभी को अपना वर्क, अपना टास्क जो है खुद से करना चाहिए. Pray to God. गॉड से हमें डेली प्रे करना चाहिए. Exercise every day. So kids, healthy and fit रहने के लिए डेली हमें फिजिकल एक्सरसाइज करनी चाहिए. Always sleep on time. एंड हमें हमेशा रात को टाइम से सो जाना चाहिए. Take your meals on right time. आपको अपने मील्स, अपना खाना जो है राइट टाइम पे खाना चाहिए. Go to school on right time. डेली आपको स्कूल जाना चाहिए राइट टाइम पे. Keep your things at a proper place. आपको अपने घरों में अपनी चीजों को, अपनी थिंग्स को जो है प्रॉपर प्लेस पे रखना चाहिए. Save your pocket money. So kids, आप सभी को पॉकेट मनी अपने पेरेंट्स से मिलती होगी, उसे जो है सेव करके रखना चाहिए. Drink plenty of water. आपको डेली के बेसिस पे जो है plenty of water पीना चाहिए. So kids, all these are the good manners which you should follow. Creative skill. 1. Do you take your meal at the correct time? So kids, क्या आप सभी जो है करेक्ट टाइम पर, सही टाइम पर अपना मील खाते हो? You will answer the question. 2. Do you drink plenty of water? क्या आप डेली के बेसिस पर plenty of water पीते हो? अगर नहीं, so you should drink. 3. Do you keep your things in place? So kids, क्या आप अपने घरों में अपनी चीजों को right place पे रखते हो? You will mention with the answer, and if you do not keep your things at the right place, so start doing that. Now it is my body. So kids, यहाँ पे human body की picture given है. So now let's learn the different parts of our human body with the help of the pictures and names. So we are starting with the head. This is our head. This is eye, mouth, ear. This is nose. This one is neck, hand. These are fingers. Stomach. This is leg. This one is knee. These are toes. Creative skill. 1. How many fingers your both hands? So kids, आपके दोनों हाथों में फिंगर्स कितनी है? That is 10. So kids, सभी के पास 10 फिंगर्स होती हैं.
2. What do you do with your eyes? आप अपनी eyes से क्या करते हो? With the help of our eyes, we see multiple different things of our surroundings. Now the topic is in the bathroom. So kids, हमारे bathroom में काफी सारे objects होते हैं जिनका आज हम pictures की help से name learn करेंगे. So let's start. This is mirror. This one is water heater. This is light. Towel. Toothbrush holder, जिसमें हम अपना toothbrush, toothpaste hold करके रखते हैं. This is toilet paper. This is toilet cleaner. Faucet, which is tap. This is wash basin, जहाँ पे आप अपने hands wash करते हो and brush करते हो. This is bucket, in which you store water. This is toilet pan. Toilet brush. And this is mug. All these are the objects which are present in our bathroom. Creative skill. 1. Which soap do you use to take a bath? So kids, आप नहाने के लिए कौन सा soap use करते हो वो आपको बताना है. 2. What is the color of your towel? So kids, जो towel आप daily use करते हो अपने bathroom में उसका क्या color है? You will mention that. 3. Do you have any bathtub in your bathroom? So kids, क्या आपकी bathroom में कोई bathtub है? Yes and no में आप mention करोगे. So kids, now it is time for in the kitchen. हम सभी के घरों में किचन होती है. किचन में कौन कौन से ऑब्जेक्ट्स होते हैं? Let's read their name. These are pickles. This is cookies. Refrigerator. This is toaster. Jam. This is jug. Sink, where we wash utensils and vegetables. Kettle. Plates. Knife. This is microwave. Pressure cooker. This is gas stove. These are fruits. These are vegetables. And all these are cupboards where we store objects, utensils in our kitchen. So kids, all these are the objects which are present in kitchen. Creative skill. 1. Where does your mother cook the food? आपकी mother खाना कहाँ बनाती है? Your mother cooks the food in the kitchen. 2. What are the things you see in this picture? So kids, इस picture में आप कौन कौन सी चीजें देख पा रहे हो? In this picture, you have seen multiple things like refrigerator, utensils, plates, foods, vegetables, pickles, cookies, and many more things which are present in the kitchen. 3. What things is used to cut vegetables and fruits? So kids, fruits and vegetables को cut करने के लिए हम कौन सी thing का use करते हैं? So it is knife. In the bedroom. So kids, bedroom जहाँ पर आप सोते हो वहाँ पे भी काफी सारे objects होते हैं. Let's learn those objects with the help of pictures. Sun. Table lamp. This is window. Water bottle. Wall clock. This is toy. Cushion. This is bed sheet. And these are slipper. Creative skill. 1. I sleep in my dash. हम जो है अपने bedroom में सोते हैं. 2. Name 3 things in your bedroom. So kids, आप सभी के bedroom में कौन कौन सी चीजें हैं उनमें से आपको 3 things के name mention करने हैं. 3. When do you wake up in the morning?
सो किड्स, आप सभी जो है मॉर्निंग में कितने बजे उठते हो, उसका टाइम आप यहाँ पे मेंशन करोगे। इन माई क्लासरूम। सो किड्स, क्लासरूम जो आपके स्कूल का पार्ट होता है जहाँ पे आप डेली जाके स्टडी करते हो। सो उस क्लासरूम में भी जो है काफी सारे ऑब्जेक्ट्स होते हैं डेली के बेसिस पे। So kids, now let's read these names one by one with the help of pictures. Table, bag, eraser, this is pencil, notebook, pen, watercolor, these are bench, this is color pencils, drawing brush, drawing sheet, this is file, crayons, this is pencil box, blackboard, globe, chalk, chart, students, and this last one is chair. Creative skill. One, in which school do you study? So kids, आप कौन से स्कूल में स्टडी करते हो, स्कूल का नेम आपको बताना है। 2, which standard are you in? आप कौन सी क्लास में हो वो भी आपको मेंशन करना है। 3, what is your class teacher's name? So kids, आप सभी की क्लास टीचर होंगी। सो आप सबको जो है अपनी क्लास टीचर का नेम यहाँ पर लिखना है। नाउ द टॉपिक इज स्टेशनरी। सो किड्स, आप एज अ स्टूडेंट डेली के बेसिस पे काफी सारे स्टेशनरी आइटम्स यूज करते हो, जैसे पेंसिल, इरेजर, शार्पनर, स्केल एंड मेनी मोर थिंग। सो लेट्स रीड देयर नेम वन बाय वन विद द हेल्प ऑफ पिक्चर्स। स्केल, इरेजर, pencil, pen, books, colors, pencils box, sketch pen, these are crayons, sharpener, file, this is compass, ink pot. All these are the objects which come under the category of stationery. Creative skill. 1, which article is used to write on notebook? So kids, notebook पर लिखने के लिए कौन सा article use होता है? We use pencil and pen. 2, what is the use of an eraser? So kids, eraser का क्या use होता है? The use of an eraser is to erase or rub the wrong written words. 3, what is the use of a sharpener? Sharpener का क्या use होता है? The use of the sharpener is to sharpen the pencil. Now it is insects. So kids, अब आप different insects के names को read करोगे with the help of pictures. This is wasp, dragonfly, this is honey bee जिससे हमें honey मिलता है, bedbug, this is ladybird, butterfly, cockroach, housefly, grasshopper, cricket, and this last one is mosquito. Creative skill. 1, dash gives us honey. हमें honey कौन provide करती है? Honey bee. 2, dash looks beautiful. कौन सी insect जो beautiful लगती है? It is butterfly. 3, dash is known as social worker. So kids, कौन सा इंसेक्ट जो है social worker as known होता है, आप नेम फाइंड आउट करके लिखोगे। Now the topic is water animals.
So kids, ऐसे एनिमल्स जो पानी में रहते हैं are known as water animals. Let's learn their name one by one with the help of pictures. This is whale, octopus, shark, fish, walrus, crab. This is starfish, seahorse, and this last one is eelfish. Creative skill. 1. Which fish looks like a star? So kids, कौन सी fish है जो star जैसी लगती है? It is starfish. 2. How many arms does an octopus have? Octopus के पास कितने number of arms है? The octopus has 8 arms. 3. Which sea creature looks like a horse? So kids, वो कौन सा sea creature है जो horse की तरह लगता है? It is seahorse. Now the topic is means of transport. So kids, means of transport यानी वो ways, वो objects जिनको use करके हम transport करते हैं one place to another. So here are the names of different means of transport. Let's learn them with the help of pictures. Bus, car, motorcycle, scooty, bicycle. This is van, cycle rickshaw. This is auto rickshaw. Train. This is truck. Ship. This is jeep. Tractor. And this last one is aeroplane. Creative skill. 1. Name 2 vehicles that run on land. So kids, ऐसे 2 vehicles जो land पर चलते हैं. So that is bus and car. 3. Name use vehicles that sail on water. So kids, ऐसे 2 vehicles जो पानी में चलते हैं, that are your ship and boat. Now the topic is our helpers, जो हमें डेली के बेसिस पे काफी ज्यादा हेल्प प्रोवाइड करते हैं. Let's read the name of those persons which are considered as our helpers. So that are tailor, teacher, barber, doctor, cobbler, driver, milkman, postman, and policeman. Creative skill. 1. Who delivers our letters? So kids, हमारी letters को हमारे घर तक कौन deliver करता है? That is postman. 2. Who grows crops? Crops कौन grow करता है? That is grown by the farmer. 3. Does a postman stitch our clothes? So kids, क्या जो postman है वो हमारे clothes को stitch करता है? No. Our clothes are stitched by tailor. So kids, now it's time to learn the names of different festivals with the help of pictures. This is Dussehra, Christmas, Diwali, Krishna Janmashtami. This is Eid, Lohri, Guru Purab, and this last one is Holi. Creative skill. 1. Which is the festival of light? 1. Holi. 2. Diwali. So kids, कौन सा festival है जो festival of lights है? Holi या Diwali? So it is Diwali. 2. Which is the festival of 6? 1. Christmas. 2. Lohri. So kids, कौन सा festival है जो 6 का है? Christmas या Lohri?
so it is Lohri. 3. Which is the festival of Muslims? Muslims का कौन सा festival है? 1 Eid, 2 Guru Purab, so it is Eid. Now the topic is places of worship, यानी वो places जहाँ पे हम worship करते हैं, पूजा करते हैं God की. So let's read their names. Temple, Mosque, Gurudwara, Church, Jain Temple. Creative skill. 1. Dash is a Hindu place of worship. So kids, Hindus की कौन सी place है worship की? It is temple. 2. Dash is a Christian place of worship. Worship के लिए कौन सी place है Christians की? It is church. 3. Dash is the Sikh place of worship. Sikh की कौन सी place है worship की? So it is Gurudwara. Now the topic is seasons. So kids, seasons जो है काफी सारे types के होते हैं. Let's learn their name. This is rainy. Spring. This is winter season, summer season, and autumn season. Creative skill. 1. What do you wear in winter season? So kids, आप winter season में क्या पहनते हो? In the winter season, you wear sweater. 2. What do you love to eat in summer season? Summer season में आपको क्या खाना पसंद है? It is ice cream. 3. Which season do you like the most? So kids, आप सभी को कौन सा season पसंद है उसका name आपको mention करना है. So हर किसी को different कोई season पसंद होगा. Now the topic is zoo. So kids, zoo में जो है different type of animals होते हैं. Let's learn their names one by one with the help of pictures. So in the zoo, the animals are monkey, rhino, elephant right. These are the tourists जो zoo में visit करने आते हैं. These are zebra, bear, hippo. It is crocodile, tiger, giraffe. This is map, यानी जिससे आपको zoo की लोकेशन डायरेक्शन के बारे में पता चलता है. Snake, peacock, and this is lion. Creative skill. 1. What do you see in the zoo? आप zoo में क्या देखते हो? In the zoo, you see various animals. 2. Which animals and birds are kept in the zoo? So kids, zoo में कौन से animals and birds को रखा जाता है? That are the wild animals. 3. Why should we not go too close to the cages? So kids, हमें जो है इन cages के close पे पास में क्यों नहीं जाना चाहिए? The answer is we should not go too close to the cages as these animals can harm us. Circus. So kids, क्या आप सभी कभी सर्कस में गए हो? तो सर्कस जो है वो प्लेस है जहाँ पे बहुत ज़्यादा फन एक्टिविटीज होती है, काफ़ी ज़्यादा बच्चों को एंजॉयमेंट करने को मिलता है. So kids, यहाँ पे सर्कस में क्या क्या एक्टिविटीज होती है? Let's read them one by one. This is trapeze. Audience who have visited the circus to see the various activities. This is rope dance, juggler, clown, which is joker, elephant show, unicyclist, magician, lion show. This is tiger show,
ringmaster, and this is horseshoe. Creative skill. 1. Why do you like to go to the circus? So kids, आप सभी को सर्कस में जाना क्यों पसंद है? You will mention the answer. 2. Who makes us laugh at the circus? So kids, हमें सर्कस में जो है कौन laugh करवाता है? So it is the ringmaster. Now the topic is cartoon characters. So kids, आप सभी जो है कार्टून तो जरूर देखते होंगे एंड उन कार्टून में काफी सारे कैरेक्टर्स भी होते हैं जो आपके फेवरेट होते हैं. So let's read these names of the cartoon characters one by one with the help of pictures. 1. Doraemon. 2. Shin-chan. 3. Tarzan. 4. Mr. Bean. 5. Poppy P. 6. Robin. 7. Spider-Man. 8. Phantom. 9 is Naughty. Creative skill. 1. Which cartoon character do you like most? So kids, आपको कौन सा कार्टून कैरेक्टर सबसे ज्यादा पसंद है? उसका नेम आप लिखोगे. Now the topic is indoor games. So kids, indoor games यानी जो आप अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिलीज के साथ, अपने हाउस में, अपने घरों में खेलते हो एक क्लोज स्पेस में. So let's read the names of various indoor games. These are carom, chess, Scrabble, puzzle, ludo, musical chairs, judo, billiards, and this one is playing cards. Creative skill. 1. How many colors are there in ludo game? So kids, एक ludo game के अंदर कितने number of colors होते हैं? That are the 4 colors, which is red, blue, yellow and green. 2. Name any 2 indoor games. So kids, आपको कोई भी 2 indoor games का name बताना है. You can tell anyone like chess and puzzle. 3. Which indoor game do you like to play? So kids, आपको कौन सी indoor game खेलना पसंद है? उसका name आपको बताना है. Next is outdoor games. So kids, ऐसी आउटडोर गेम्स वो होती हैं जो आप अपने फ्रेंड्स के साथ प्लेग्राउंड में खेलते हो. Let's read their name one by one. So these are golf, football, basketball, cricket, cycling, kabaddi. This is rowing, baseball. This is hockey. Creative skill. 1. Game is played with bat and ball. So kids, वो कौन सी गेम है जिसको बैट एंड बॉल के साथ खेला जाता है? And it is cricket. 2. Write the names of 2 outdoor games. So kids, आपको कोई भी 2 outdoor games के नेम लिखने हैं. So it is golf and cricket. 3. Name our national game. So kids, हमारी national game कौन सी है? Our national game is hockey. Now the topic is musical instruments. So kids, काफी सारे ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जिनका हेल्प करके म्यूजिक को प्ले किया जाता है, which are drum, trumpet, tambourine, piano. This is dholak. This is harmonium, tambourine, tabla, flute. This is xylophone, veena and violin. All these are the musical instruments. Creative skill. 1.
Name 2 musical instruments that play with keys. So kids, ऐसे 2 musical instruments जिनको हम की हेल्प से प्ले करते हैं, and that are the veena and violin. 2. Name 2 musical instruments that play with blow air. So kids, ऐसे 2 musical instruments जो एयर ब्लो से चलते हैं, उनके नेम आपको बताने हैं on your own. Thank you kids. I hope you enjoy the learning.